illusineq imaluunniit namminerisassamik inissiamik pisineq inuppassuarnut inuunermi aningaasaliinerit annersarisarpaat. Tassami aningaaserivinnut aningaasanik ilaatigut millionit arlerlugit attartortoqartariaqartarmat. Taamaasillunilu ukiut 20-t 30-llu tungaannut akilersuaqalertoqartarluni. Miki, massakkut tassa illut tuniniakkappit ilaat alakkalerparput. Aap. Taava uani takusarneqarnerpaat ilagisaat maannakkut takusalaassavarput, taanna sissamut qanittunnguuvoq. Taamaattumik takulaassavarput uku illut nutaanerummat aamma qanoq isikkoqarnersoq. Taamaattumik pingaaruteqarpoq illusiniarnermi paasissutissat sapinngisamik tamakkiisut aallaavigalugit aalajangersinnaanissaq. Tassami kukkuluttortumik aalajangertoorsimagaanni inunnut ataasiakkaanut aningaasatigut nammakkiissut annertuusinnaammat. Apeqqutit illusisarnermut tunngasut uani aallakaatitassiami sammissavagut. Miki Lyngemik ateqarpunga, Narsami peroriartorpunga, maannalu Nuummi najugaqarlunga. Inatsisartutut atuarnikuuvunga 2006-imi naammassillunga. Naammassigama Nuummut nuuppunga. Tamatuma kingorna atorfiit assigiinngitsut atorfigisarsimavakka, maannakkullu piginnittuullunga Lynges GL-imi, tassa illunut tuniniaaneq ingerlataraara. Illunut tuniniaasartumik allami ukiut pingasut affarlu sulinikuuvunga nammineq aallartinnginninni. Taamaattumik ukiut sisamat maannakkut sinnerlugit illunut tuniniaasarneq ingerlassimavara. Tamannalu sioqqullugu aamma ukiut pingasut advokatfuldmægtigitut sulisimallunga. Tassa aallartippunga advokatfuldmægtigitut sulininni suliarisarlugit illunut pisinernut pappiaqqat piginnittuunermut uppernarsaatit suliarisarlugit. Tamatuma kingorna aallartissimavunga nammineq illunut tuniniaasunut sulillunga ilisimallugu illuatungaani suut pappiaqqat suliarisarneraat, taamaattumik piareersimalluarnertut uataasinnaavara taamatut misilittagaqarsimaneq sioqqullugu. Aperisinnaaguma, soorunami soqutiginarpoq una inuuniut uagut nunatsinni nalinginnaasutut immaqa taaneqavissinnaanngimmat soorlu illunut tuniniaasartuuneq. Soormita taanna toqqarsimaviuk? Pilerinartuutissimagakku aammalu timersornikkut ingerlaninni inuit akornanniineq, taanna nammineq uanga nuannarisuugakku aamma immaqa oqalunneq nuannarisuullugu. Taamaasilluni aamma inuppassuarnik naapitsisarami assigiinngitsorpassuit pisiniat aamma tuniniaasut assigiinngitsorpassuit naapittarlugit. Aammalu taamaasilluni immaqa nammineq aamma nammineq inigisaq qanoq inissitsissanersoq ila aamma eqqarsaatit assigiinngitsorpassuit pilersinnaasartut. Tassa pissanganartorpassuupput taama illunut tuniniaasarnermik ingerlatsisarnermik. Tassa massakkut namminersortutut ingerlavutit. Tassa imaappoq ulluinnarsiutigilernikuuat inunnik illuminnik tuniserusuttunik naapitsisarlutit. Aammalu aamma akerlianik inunnik illumik piserusuttunik naapitsisarlutit, oqaloqateqartarlutit. Uku inuit illusinnginnerminni illit misilittakkatit malillugit suut inissigassat inisseqqaartariaqarpaat, soorlu illusiniarsinnaassagunik? Tassami ila nunatsinni nutaajukannerpoq nammineq illusisarneq, immaqa inissianik pisisarneq. Siornatigut immaqa ukiut kingumut 50 qiviassagaanni inissiat attartortakkat annermik taakku ila najugaqarfigineqartarsimapput. Taamatut imatut nunatsinni annertoorujussuarmik misilittagaqarfigineqanngilaq illusisarneq. Nutaajukannerpoq nammineq inigisat, illugisat pigilernissaat. Taamaattumik uani pingaartorujussuuvoq aningaasaliinerujussuullunilu, ila immaqa inuunermi aningaasaliissutit annertunersaasa ilagissavaat taama illusineq immaqa inissiamik pisineq. Taamaattumik uani pingaaruteqarluinnarpoq bankerisaq oqaluunissaa qanoq periarfissaqarpunga. Aammalu suut periarfissaraakka qanoq annertutigisumut, immaqa qanoq akisutigisumik akilimmik pisisinnaavugut. Taakku pingaarpoq immaqa misissuinnginnermi banki oqaluunissaa. Periarfissat suunersut tikkuaasinnaamassapput taakku. Uagut maani Grønlandsbankiminngaanniit suleqatigisarparput Nykredit. Illumik imaluunniit inissiamik pisissagaangami 80 procentia tikillugu Nykreditimi attartorsinnaavoq. Taava nammineq toqqortaqarsimagaanni naammassinngippata akissasinneranut maani bankimi attartorneqarsinnaapput. Tassa piumasaqaatigisarparput 5 procentia sapinngisamik inuup nammineq toqqortoreersimassagaa taassuma pisiariniakkami 5 procentia. Taava sinneruttut taakkua nammineq toqqortorsimanngikkaanni taava bankimi atorsinnaagamikkit taakku akissasinneri. Kisianni piumasaqaataasarluni 5 procentia ajornanngippat inuup nammineq toqqortoreersimasariaqassavaa. Pisiariniakkap 5 procentia. Tassa imaappoq inissiamik pisissagaanni akia qanoq atsiginersoq takusarparput. Taavalu piumasarisarpagut qanoq isertitaqarnersut, tassa naatsorsortussaagatsigu isertitat taavalu taanna inissiat illuluunniit pisiarissappagu aningaasaqarnera qanoq isikkoqassanersoq. Tassa imaappoq qaammammut inuussutissat akiligassat akilereerlugit qassit sinnerunnersoq. Taanna nassaariuaannartussaavarput, taavalu takusussaavarput piumasaqaatit. Uagutsinnut piumasaqaatit Nykreditiminngaanniit, Finanstilsyniminngaanniillu, taakkua eqqornerlugit. Pisissagaanni inissiamik taava aamma piumasaqaataasarami gældsfaktorimik atilik 4 qaangissanngikkaa, tassa imaappoq aappariit isertitai akiitsuilu naatsorsoreeraangatsigit taava procentinngorlugu nassaarisaratsigu gældsfaktori taava taanna 4 qaangertartussaanngilaa, tassa 4 killigititaavoq. Sapinngisamik 4 ataaniittuaannassaaq. Taavalu aamma piumasaqaatigisarparput akiitsut, soorlu negativ formuemik taasarparput qallunaatut. Taanna taamaattoqassanngitsoq tassa imaappoq akiitsut amerlanerussanngillat isertitaninngaanniit. Sapinngisamik pisissagaanni toqqortuereersimasariaqarpoq. Taava toqqortaqaraanni taava taanna negativ formue ila appartussaagami imaluunniit peqanngivittussaagami. Tassa taamaammat pingaalaaqaaq inuit pisissagunik sapinngisamik toqqortuerisimanissaat nammineq aallarniutissaminnik. Siuariartorpoq, suli malunnarpoq, amerlanerit suli inissianik attartukkanik najugaqartuusut. Kisianni nammineq pisisartut amerliartorput. Aamma uani malunnartumik inuit namminneq illortik pigerusullugu siunertarilertarpaat imatut immaqa oqartoqarsinnaavoq aningaasanik aamma eqqaaginnarnani kisianni nammineq siunissamut pigiligassamik taama akilersuineq pitsaanerusutut isigalugu. Tassami taanna ila taamatut oqarpunga, eqqaaginnarneq taaneqarsinnaasut. Tassa ila aningaasaliigaanni uku annertusinnaapput aningaasat atorneqartut. Kisianni aamma erniat allallu akilersoreeraanni aamma akilersorneqartussaagami taakku atukkat. Taava ukiut ingerlaneranni atukkat milliartussapput illulu inissiarluni tuneqqikkaanni taakku uteqqissinnaasallu. Immaqa tamakkiisumiinngikkaluaq kisianni ilarpassuit uteqqissinnaapput. Kisianni aamma sivisuumik pigisimagaanni aamma tamakkiisumik immaqa utertinneqarsinnaasallutik. Taavalu attartortuugaanni taamatut soorlu assersuutigalugu 7-8000-ertarluni qaammammut. Taakku arlaannaatigulluunniit uteqqinnavianngillat. Uku illunik inissianik piginnittuusut taakku pisarmatigit. Tassa tamarmik uani apeqqutaasarpoq inuusunnerusuni qanoq katersaqartiginersoq imaluunniit ilinniagartik naammasseqqammerlugu angerlarsimagunik imaluunniit illoqarfimmi taanna nuuffigisimasaminnut pillutik, inissiamik piserusuttut imaluunniit illumik piserusuttut. Tassani aalajangiissuunerpaanut ilaasarunarpoq bankininngaanniit isertitat qanoq isikkoqarnersut. Ilumut siumut isigaluni ilumut nammanneqarsinnaava taama inissiamik illumilluunniit pisinissaq. Uani toqqortaqarneq aamma apeqqutaalluinnarsinnaagami katersisimaneq aamma uani apeqqutaasunut ilaasinnaasarmat. Tassa imaappoq ukiut imatut aalajangersimapput kisianni tamarmik ersipput aat. Tassa tamarmik tuniniaasarninni imaluunniit takusimasanni misilittakkanni takusinnaavakka ilai 20 missaani ukioqartarput ilaallu 40, 50 missaani ukioqartarlutik. Tassa inuit saaffiginnikkaangata inummiit inummut nalilersortarpagut. Aamma ilinniartuuteqarpugut nunani allani, Danmarkimi imaluunniit nunani allani. Ilinniareerlutik utertartut nunatsinnut taavalu inissiami imaluunniit illumi piserusullutik. Kisianni periarfissaqarnikuunatik ilinniartuunerminni toqqortuinissamut. Suliffittaarsimagunik isertitakkaanngorlutillu taava naatsorsuisarpugut. Pisiassaa qanoq naleqarpa, taavalu isertitaa qanoq ittuuppat, taava tassuuna nalilersortarparput. Toqqortuinngikkaluartoq illersorsinnaasarparput atornissaanut. Periarfissaqartarput. Kisianni inummiit inummut nalilersortarparput. Uani nunatsinni oqareernittut nutaajuvoq taamatut illunik inissianik namminneq peqartarneq. Taava uku 10-54 lån, immaqa 20-60 låninik, tassa pisortanit taakku aningaasaliiqataaffigineqarnikut taakku oqinnerusutut ipput, tassa ileqqaarutissat annikinnerusaramik. Taakkulu tassa piumaneqarnerpaanut soorunami ilaasarput. Katersisimanngikkaanni taakku pissarsiarissallugit oqinnerusaramik, immaqa ajornaanerusaramik. Inissiat namminneq pigisat, tassa ejerlejlighed, taakku maannakkut tunisat amerlanersaartaakkunaniikkunarput. Taamaattumik siornatigut una 90-it aallartinneranni nammineq piginneqataalluni andelsbolig taakku ingerlanikuupput, kisianni 2007 8 9-kkunni taakku ejerlejlighedinut nutserneqarnikuupput. Taamaasillutik taakku ilarpassui ejerlejlighedinngorlutik maannakkut ingerlallutik. Kisianni andelsboligit soorunami peqarput suli. Ja. Nassuiaalaarsinnaaviuk assigiinngissutaat taanna suunersoq, andelsbolig, ejerbolig? Andelsboligini tassaavoq uani piginneqataasutinik peqarneq. Soorlu inissiat assigiinngitsut oqarsinnaavoq qulit andelsboligforeningip taanna pigissavai. Taavalu uku piginneqataasuteqaannassapput imatut nammineq piginagu inissiaq, kisianni piginneqataasutit ilaannik peqarlutik. Uanilu nammineq inissiat pigisassat tassa ejerlejlighedit, taassuma iluaniippoq nammineq illit pigilivillugu ingerlassinnaallugu. Tassa illup ilua qanorluunniit illit nammineq pisinnaavat. Inissiaappatali uani ejerlejlighedit soorunami silatai taakku peqatigiiffiup tassa ejerforeningip taanna ingerlattarpaa. Taakkunanilu qaammammut akiliisoqartarpoq. Tassami aserfallatsaaliinermut assigiinngitsunut atugassat. Taava aamma oqartoqarsinnaavoq uani aningaasatigut, aningaasaliissutit uani andelsboliginut taakku inunnut ataasiakkaanut ilanngaatitut tassa fradragitut atorneqarsinnaanngillat taakku andelsboligforeningimut nakkassagamik. Kisiannili uani ejerlejlighedini nammineq piginnitut allaqqagavit ernianut aningaasartuutit taakku ilanngaatitut atorneqarsinnaapput. Taamaattumik inuinnarnut taakku ataasiakkaanut immaqa oqinnerusarpoq taama pisinissaq. Miki, una illumik pisineq akikitsuinnaaneq ajormat ilaatigullu millionit arlallit tikillugit akeqarsinnaasarluni aningaasalersorsinnaanissaanut periarfissat nunatsinni suuppat? Tassa assigiinngitsut uani taakkartorneqarsinnaapput. Aningaaserivissuit tassa uku realkreditit Qallunaat Nunaanni taakku ingerlasut illoqarfiit sisamat peqataaffigerusullugit akuersinikuupput. Tassalu Qaqortoq, Nuuk, Sisimiut Ilulissallu. Taakkunanilu realkreditini atorneqarsinnaapput ukiut qulit 15, 20, 30-llu rentekit, tassami rentikinnerit, immaqa erniakinnerit. Maannakkut soorlu assersuutigineqarsinnaavoq, ukiut 30 attartortoqarsinnaavoq, rentia 2,5 procent. Kisianni assersuutigissaani bankiin atussagaanni nunatsinni taakku erniat allarujussuit taakkartorneqartarput, tassami 6 procentimiit immaqa 12 procentimut taakku qanoq nammineq peqartiginerluni imaluunniit ileqqaakkat annertusaat tunngavigalugu inissinneqartartut. Taamaattumik uku illoqarfiit sinnerini taamatut peqataaffigineqanngitsunik realkreditininngaanniit aamma akit allarujussuit atorneqarput. Tassa uani immaqa taaneqarsinnaavoq Nuuk, Sisimiut Ilulissat aamma Qaqortoq. Taakkunani ajornannginneraaq atussalluni. Taavalu periarfissat immaqa annertunerullutik aammalu akisunerulaarlutik kisianni Nuuk immikkoorluinnaq inissisimavoq akitigut. Tassani inissiat illullu akisunerujussuugamik. Aammalu Nuummi inissaaleqinerujussuaq aammalu pisiassat killeqarnerat. Immaqa amerlassusaat piumaneqarnerujussuallu tunngavigalugu aamma akit tassani qaffasinnerujussuupput. Tassa malunnartarpoq ilaatigut Nuummi soorlu illoq tuniniagaasoq soorlu assersuutigalugu Maniitsumi takullugu taavalu maani illup tuniniagaasunut sanilliukkaanni tupaallannartarporluunniit soorlu eqqarsarnarsinnaasarluni Nuummi Maniitsumi illut sisamarsisinnaavunga Nuummi aki soorlu taanna markedsmekanismi kalaallisut qanoq taasarnerpaat. Soorunami aamma pingaaruteqartorujussuussaaq pisisartuulluni aamma. Aap, tassani ilaat oqarnittut pisisinnaasut immaqa Nuummi amerlanerujussuupput, aamma piserusuttut amerlanerullutik. Taavalu aamma akissarsiat soorunami aamma tassani apeqqutaalluinnarput. Taavalu aamma oqarnittut realkreditit taakku peqataanissaannut rentikinnerusa-, erniakinnerusunik taamatut attartorsinnaaneq periarfissaqartitsivoq annertunernik. Taavalu uku illoqarfiit taakku sisamat avataani taakku periarfissat ilaanngillat. Erniakkaannerusunillu atussagaanni qaammammut akiliutigisartagassat aamma ila tassani qaffarujussuarsinnaagamik erniakkaanik atussagaanni. Taamaattumik erniakinnerusunik taama atorsinnaaneq tunngavigalugu aamma akit qaffanneranut peqqutaaqataasutut taaneqarsinnaavoq. Piumaneqarnerpaani ilaasartut isikkiviit, ilaa ima isikkoqartarput sissamut qanittunnguit, taakkulu tassa inuit piumalluinnartagaat. Aamma akimut soorunami sunniutarsimanngitsoornavianngilaq taamatut nuannertigisumik isikkiviit. Aap, tassa akimut taakku apeqqutaalluinnartarput, isikkiviit taama ittut akisunerpaani ilaasarput. Soorunami inissisimaneq pingaarnerpaarpaarpaanut ilaavoq. Nunarsuarmi sumiikkaluaraanniluunniit isikkivik taanna pingaartinneqartarpoq. Angerlaraanni nammineq avammut suna isikkiviua, immaqa sammiviit assigiinngitsullu. Tamatuma saniatigut aamma isiginiarneqartarpoq. Illu qanoq sanaajua, qanoq pitsaassuseqarpa, igaffia qanoq isikkoqarpa, uffarfia qanoq ippa, suut assigiinngitsut uffarfeqarpa, immaqaluunniit uku kuutitsivit tassa brusebadet. Uani piumasaqaataat inuit assigiinngitsorujussuupput, tassa pitsaassuseq aamma pingaartinneqartartorujussuuvoq, aammalu qanga sanaajua, qanoq nutaatigiva. Soorunami nutaajunerutillutik uani atortorissaarutit nutaanerit immaqa aamma ilai pitsaanerusut pigineqartarput. Tassa taakku ornigineqarnerpaasarput. Assersuutigineqarsinnaavoq uffarfinni natii ilai kiassaateqarput, ilai kiassaateqarnatik, ila inatsisitigut inerteqqutaanikuuvoq siornatigut taama uffarfiit natii kissartuunissaat. Kisianni atortut pitsanngoriartortillugit aamma tamakku ammaaneqarnikuupput. Aammalu illut immaqa nutaat sanaat tamangajammik aamma taamatut natii kiassaateqarlutik pillutik pingaartumik uffarfeqarfinni. Oqarnittut uani akinut aamma tunngaviulluinnarpoq qanoq piumaneqartigippat inissiat assigiinngitsut. Soorunami piumaneqarnerat annertusiartortillugu aamma aki qaffakkiartortarput. Pisisinnaasut pileriginnittut amerlanerummata. Tassa uani qanoq pisinissamut periarfissaqartoqarpa, aammalu inuit qanoq akilerusuppaat. Taamaattumik tassani naliliisarnermi tamakku tamarmik oqumaalutarneqartarput inissiinnginnermi. Miki, massakkut sumiittugut una? Aap. Niels Hammekensvejimi, tassa Nuup illoqarfianut qiterpasissumi, tassa illoqarfiup qeqqanut ungasinngitsumi. Aamma taakku piumaneqarnerpaanut ilaasarput, tassa biileqartariaanani illoqarfimmut ungasigani najugaqarnissaq. Tassa una illu kajortoq aat? Aap, una illu tununniittoq, tuniniagavoq maannakkut. Taava iserluta aamma allanngorterisimaneq isikkivimmut qanoq atuiniarneq aamma takutinniarlugu. Uani tassa aamma isikkivimmik atorluaaneq Taanna illusiniat pingaartilluinnagaat tassa isikkivik. Uani takuneqarsinnaavoq qanoq isiorluni isikkivik atorluarneqarsinnaanersoq, tassa inimut atatilerlugu. Taavalu eqqissisimaartarfik taama isikkivigilluinnartoq aamma piumaneqarluinnartut ilagisarpaat. Illit maluginiartakkatit, soorlu aappariit pisiniarlutik alakkarterisut. Qanoq pissuseqartarpa soorlu? Tassami assigiinngitsorujussuupput aamma ila inuppassuugut assigiinngitsorpassuit. Uani piumasaqaataat assigiinngittarput. Aammalu suna pingaartinneraat aamma assigiinngissinnaasarlutik. Ilaasa qanoq angitigisumik inissamik ila perusuppat. Immaqaluunniit ilai isikkivigilluarpat, illu minnerugaluarpat, inissiat minnerugaluarpat akuerisinnaasarlugu uani isikkivik pitsaalluinnartoq pillugu. Ilaasali pingaartittarpaat soorlu pingasunik meeraqarunik sisamat sinittarfilimmik pisaarnissaq. Tamarmik immikkut ineqarniassammata. Taavalu ilaasa aamma uffarfiit, anartarfiit, ataasiinnaanngitsut immaqa marluk minnerpaamik perusuttarlutigit. Taamaattumik assigiinngitsorpassuupput piumasaqaataasartut. Ilai soorlu Nuup assersuutigissagaanni illoqarfimmi qiterpasissumik ineqarusuttarput. Taava biileqartariaasannginnamik. Ilaalli qinngutsinni najugaqarusuttarput. Tassanngaanniit ilaat eqqissisimanerusumik immaqa illoqarfik qimalaarlugu inissisimallutik. Kisianni taava aamma ilaat angallanneq taanna aamma apeqqutaalluinnartarpoq. Maannakkulli ajornarpiarunnaarnikuuvoq bussit akilikinnerusumik ingerlaalermata, kisianni qinngutsinni immaqa najugallit aamma amerlanerit biileqarrapput. Uani tassami aamma naliliininni taava isiginiartakkakka illu qanga sanaajuva, suut atortorineqarpat, qanoq assigiinngitsut sanaajuppat. Soorunami nutaanerit uani mianersorfissakinnerusarput, immaqalu aamma inissiat uku ejerforeningit, taakku aamma namminneq ingerlatsisuusaramik misissorlugu ilaat aserfallatsaalillugu ingerlannikuullugu. Taakkunani annikinnerusarpoq, kisianni innersuussutigisarpara pisisussanulluunniit ilaat uani immikkut sanaartornermik ilisimasalinik, soorlu bygningskonstruktørinik, bygningsingeniørit allalluunniit taakkununnga takutilaarlugu pisinnginnermi. Immaqa pingaartumik illut uku pisoqaanerulaartut 70, 80-ikkunni, 60-ikkunni sanaat, taakku mianersorfissaqarnerusarput. Taavalu akiliilluni taamatut misissortillugu akilersinnaalluartutut aamma taaneqarsinnaasarpoq. Taakku oqarsinnaasarmata soorlu igalaat uku ukiut tallimat qulit iluanni taarsertariaqarput. Aningaasartuutissat taakku taakkartorsinnaavaat siunissami qaninnermi qanoq annertutiginersut. Aammalu arlaat aserfallassimappat taakku aamma taasinnaasarpaat suunersut. Taamaattumik pisiniarnermi akilersinnaalluartarpoq taamatut 2, 3, 4, 5000-illuunniit akiliigaluarluni misissortissallugu. Tassami pappiliarsornerit annertungaatsiartarput nittartakkamut soorlu ikkutinnginnerani. Misissortarpara illumi kina piginnittuua. Tuniniaasussaq taanna piginnittuua. Taavalu aamma taakkununnga kisitsisinik sanasarpunga ilaat attartugaat, immaqaluunniit atugaat aningaasat qanoq annertutigisut taavalu ilaat iluanaasappat akigissagunikku maannakkut immaqaluunniit ajunaaruteqassappat. Taavalu naliliininnut taakku tunngaviliullugit tamaasa kisitsisit aamma piareersartarpakka. Kisianni aamma illup soorlu nunaminertamik atuisinnaanermut pappiaqqat, peqatigiiffimmi, ejerforeningimi pappiaqqat, 10 54 låneqarpat, tassa uku pisortanit atugassat assigiinngitsullu pippata. Taakku aamma tamarmik misissoqqaarneqartussaapput avammut saqqummiutinnginneranni. Taakkuuppummi tunngaviusussat pisisussanut qanoq pisiassaq inissiaq ila aningaasalersorneqarnera. Siornatigut illunut tunisisoqaraangat pappiarartaqarneq ajorpoq. Ilaannikkullu taakku suliaritillugit soorlu arlaleriarlutik tunineqarsimasinnaasarpoq. Taavalu uppernarsarneqartariarluni inummiit ukunannga tunineqaqqissimasut. Taavalu maannakkut piginnittuusoq. Kisianni maannakkut pingaartumik bankit aamma eqqummaariffigivaat aningaasarpassuarnik taakku ilaat tassami aningaasaliinissamut atukkiisaramik qulakkeerusuttaramikku aningaasaatitik taakku qularnaveeqquteqartut inissiami tassani imaluunniit illumi tassani. Taamatut maannakkut eqqummaariffigineqarnerujussuuvoq illumut piginnittuunermut allagartat naammassineqarnissaat, taakkulu nalunaarsorneqarnissaat Kalaallit Nunaanni eqqartuussiveqarfinni.